Damag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada at umunang titangatang na mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggap iti komunidad. Damag Radyo Sagada. Naimbag aldaw kada kayo papagayam kagayam din manuman na iti oras iti panakaibingay dagiti sumagmamano adamdamag manipod iti lokal ken regional. Iti muna adamdamag lokal iti update day for Operation Sofia. Iti detalye na papagayam iti dadumapay nga ulo nagiti damdamag ni Congressman Dalog nagkidaw iti ad-ada atulong iti padkor kan PCSO para iti Mountain Province. Iti detalye nagiti damdamag ni Congressman Maximo E. Dalog Jr. nakipasit iti briefing iti House Committee on North Luzon Growth Quadrangle agraman dagiti opisyal iti Philippine Amusement and Gaming Corporation no PADCOR ken Philippine Charity Sweepstakes Office no PCSO. Nakipasit mismo iti briefing ni Chairman ken CEO iti PADCOR ani Alejandro Tingco. Idi interpellation ni Congressman Dalog iti PADCOR sinaludsod na numabalin kadi nga mga disenyo iti institution iti building iti eskwela maitutup kadag iti lugar kabambantayan kinuna na kadag iti lugar akas iti Mountain Province. Limitado ti lugar apag bangunan iti eskwela ket no daduma masapul pay iti panagukit wenno panag-excavate iti daga. Simongbat ni Chairman ken CEO Tingco pagtalinaeden da iti konsiderasyon iti concern iti mambabatas ket idaga idatagda daytoy ken DepEd Secretary Sonny Angara. Ti school building design anay parang iti committee ket kasapulan na iti nababagas 1,500 square meter aging ka iti 1,800 square meter lote. Kabayatan na nagdawat bay ni Congressman Dalog iti panakailawlawag may papan iti legalidad ti marketing dagiti online gambling providers ang mga patulod ka dagiti mensahe iti cellphone dagiti tattao tapno awisen da ida sumali iti sugal online. Nailawlawag ni Chairman Ken CEO Tingco ay iti kasta awagas ket saan may palubos ang marketing tool dagiti lisensyado nga online gaming providers iti PADCOR. Kat kadawyan ang maaramat daytoy dagiti illegal operator. Iti PCSO kinidaw ni Congressman Dalog pabigbigan da iti pondo ang maited para iti medical assistance kadagiti umili iti Mountain Province. Kinunana ado kadagiti constituency iti agnanawid iti capital town apaka sakupan iti provincial hospital. Ngam iti agdamaket awan pa iti pondo iti medical assistance to indigent and financially incapacitated patients program ni MAIFIPP iti hospital.
Inayon pa ay aga po iti basit apondo iti provincial office at danag iti pasyente may bagang mapan iti Baguio City Office tapno agsapol iti tulong. Ngam ti Baguio kat agarop 5 agingga iti mga oras ti panagbiyahe manipod Mountain Province. Kabayatan na sinaludsod na iti panangipaay iti PCSO iti Patient Transport Vehicles PTVs kat para lang kadag iti local government units wenno LGUs. Kung mabalin ka di dumawat mat iti Bureau of Fire Protection BFP babaen kadag iti municipal fire station iti kasta sasakyan. Inpakita na kadag iti Mountain Province dagiti aksidente iti motor, vehicle iti kadawyan akaso kandag iti BFP personal ti mamin una asumong bata kadag iti kasta emergency. Inlalawag ni AGM for the Charity Sector Attorney Lauro Patchag at ti LGU sa ati pagrugyan iti probinsyada iti priority da iti panangipaay iti PTVs ngam saan nakadungan dagiti LGUs laang iti panangipaay iti kadagitoy. Inpakita ni Congressman Dalog iti panagyaman na iti PADCOR kan PCs o gapo iti kanayonan suportada iti Mountain Province. Iti dumapay at ang damag lokal iti 28.8 million at tulong iti presidente na particular iti 144 barangay iti Mountain Province. Iti Bontoc Mountain Province, the Provincial Local Government of Mountain Province, PLGU-MP, babaen iti Liga ng mga Barangay kun iti Department of the Interior and Local Government, Mountain Province, DILG-MP, iti nang idaulo iti panakay ipatag at ipondo iti barangay makikinabang program. Manipod kang Presidente Ferdinand Bongbong R. Marcos Jr. para iti 144 barangay iti Mountain Province na ipaay daytoy ijay Leonard G. Mayaon Sports Complex sa Poblacion Bontoc. Tipundo ket nagapo iti Presidential Assistance to Barangays babaen iti Social Civic Projects Fund. Nakipasad iti aktibidad da Governor Bonifacio C. Lacwasan Jr., Vice Governor Jose Jet O. Dominguez, Mountain Province Provincial Liga ng mga Barangay President Alfonso K. Ligosa, dagiti kamang tisanggunyang panlalawigan DILG-MP Provincial Director Anthony Manolo ay balog Political Affairs Officer Junicio Wacdisan anang ibagi ikan Congressman Maximo Idalig Jr. kan dagiti opisyal manipod iti 144 a barangay ti probinsya. Sigun kiniligos nigatalo iti presidente ti pondo para kadagiti social civic projects may patungpal iti barangay level. Karaman kadagito dagiti scholarship para kadagiti graduating college students kan dagiti project proposal anay pasababawen iti liga ng mga barangay. Kinunanamet at 200,000 titulong anay talaga iti tunggal barangay agraman iti 144 a barangay amang bukal iti 28.8 million kabuuan. Naragsa kami may sa kami kadagiti probinsya ang nakagunod iti pundo para iti amin barangay mi. Dayti ket bunga iti nasaya at panagtrabaho kan panagtungpal kadagiti requirement kan guidelines sa akinapudno dagiti opisyal iti tunggal barangay. Kinonsiderar ken inaprubahan iti Office of the President kinuna ni Ligos.
Kabayatan na nyubkas ni Governor Bonifacio C. Lacuasan Jr. iti panagyaman na iti national government iti panakaypaay da ito'y atulong. Binalaagan na dagiti opisyal ti barangay nga usaren anasaya at ken nan anay iti pondo. Para kadagiti kang runana kasapulan ti tunggal barangay kentong palen dagiti guidelines iti panaka-implementar ti proyekto. Daytoy ay inisyatibo kat mangipakita iti panagkaykaysa tayo iti responsibo a panaggobyerno, inklusibo a panagduas ken napateg a suporta para iti tunggal barangay ken membro ti komunidad kinuna ni Lacuasan. Iti tatumapay adamdamaga iti political prisoner napardunan iti bontok panakalukat iti amin a political prisoners itultuloy. Iti detalye na papagayam Bontoc Mountain Province. Iti napalabas nga aldaw may sa kadagiti political prisoners iti Mountain Province District Jail iti Bontoc ani Aladin Sulang kat naakwit babayon iti desisyon ti Regional Trial Court RTC Branch 35 iti kaso a murder ken frustrated murder ana ipila kontra kinkwana dagiti kamang ti Philippine National Police PNP iti 2019. Nisulang ang nagapu iti Sagada, Mountain Province, kat nakulong iti Bontoc manipod Abril 2024 gapu kadagiti kaso akunada kat palsipikado kan awan pundasyon. Agraman iti murder ken frustrated murder. Naglabas iti nasurok duwa. Nasurok agraman iti murder a frustrated murder, naglabas iti nasurok duwa tawon anay kat iti waya-waya nagapu kadagiti kaso ako na ti grupo kat saan naaramidan na. Sakbay na ito'y na akwitmat ni sulang iti dadumapay a kaso anay pila kontra kinkwana iti Korte ijay Tagudin Ilocosur kalpasan nga agpatingga iti agarop may sa atawon iti panaka-detain na ijay Ilocosur Provincial Jail. Iti desisyon ti Korte itangal daw kat sabali. Manen apamanaknak sigun iti grupo adag iti kaso kontra kan sulang kat awan pundasyon kan napalsipikado no pay no naakwit saan pay lang nakalinteg labas ni sulang gaputa agururay pa iti desisyon ti Korte iti dadumapay a kaso ana ipila kontra kinkwana babaen iti PNP. Ni sulang kat may sakadag iti 19 a political prisoners a detinado iti naduma-duma a probinsya ti Cordillera. Umawag iti Cordillera People's Alliance Mountain Province iti panakalukat dagiti amin a political prisoners ken iti dagos a panakaisardeng dagiti kaso nga awan pundasyon ken awan nasaya at apamaneknek. Ti political prisoners ket dagiti tattao na aresto wenno nakulong kapu kadagiti political a pamati advokasya wenno panakakonektar a makita a political. Umawag mat daiti napartak a panaka resolve bar dagiti pending cases anabayag unay akasapulan iti korte. Dagiti tataw asaan a umiso iti panaka-detain dakat masapol adagos ang mawaya-waya. Justice delayed is justice denied. Kinid daw dapay iti dagos apan naka-review dagiti kaso dagiti political detainees babawin iti humanitarian grounds ng runang kadagiti nataangan ken agsakit. Inulit damat iti awis iti Commission on Human Rights para iti panakalukat dagiti persons deprived of liberty anang ipakita iti nasayaat a kababalin ken nakatungpal kadagiti legal a pagalagadan para iti executive clemency.
tumawag da iti hustisya, due process, accountability, na parta ka pa nakaresolbar, dagiti kaso, ken waya-waya para ka dagiti amin a political prisoners iti Cordillera ken iti entero a Pilipinas asaan anang kalintegan ti panaka-detainda. Iti dadumapay damdamag, iti Agosto 11, 2026, anibersaryo ti PFP. Nakipasa ti Bureau of Fire Protection PFP Montañosa, babaen iti panagdaulo ni FCI NSP Victor T. Sayapon Jr. iti panagrambak iti anibersaryo ti kawanihan na anang naangay iti napalabas ng Aldaw iti Hotel Elizabeth, Baguio City. Napatag apasat iti panagrambak iti panangibigbig kadag iti kakadwada ken katuwang ti PFP iti panangitagay iti seguridad ken kinatalged ti publiko. Kay ramanan da iti munisipalidad ti Barlig Mountain Province, babaen iti panangidauli ni Honorable Clark Singaya anaitdan iti plaque of recognition kasa panang bigbig iti napatag a suporta panakitinulong ken kontribusyon na kadagiti programa ken aktibidad ti Bureau of Fire Protection. Ti panakaitad da ito'y pamadayaw iti bayan ti Barlig kat mangipakita iti natibker a panagkaykaysaken panakitinulong ti BFP ken dagiti local government unit LGU iti panangipatumpal dagiti programa para iti panangliklik iti sunog. Kinatalged kontra sunog sungbat iti emerhensya ken panangipapigsa iti panakaisagana iti panangresponde iti sakuna. Agtultuloy patgan iti BFP Mountain Province iti panakay tinulong dagiti lokal a gobyerno ken dumapay akatuang institution tapno mapapigsapay iti serbisyo ken maprotektaran dagiti biag sa nikwa ken komunidad. Iti dumapay adamdamag lokal iti Impisyo Polytechnic Pixie Ganesha ng rugi iti International Twinning Program. Iti detalye na papagayam iti Bandung, Indonesia na patag pasamak iti panagkaykaysadag iti institusyon iti akademiko iti international at tukad iti napasamak iti Agosto 2026 iti formal anang rugi iti International Twinning Program ti Mountain Province State University winin PSU ken Polytechnic Pixie Ganesha ijay Convention Center ti Polytechnic Pixie Ganesha, Bandung, Indonesia. Nakitipon iti seremonya dagiti estudyante ken representante manipod kadagiti duwa nga institusyon tapno mamarkaan iti panagrugi iti akademyo a panagpapada iti Pilipinas ken Indonesia. Maysa kadagiti kaluran apasat iti programa ti formal a pakilala kadagiti opat ay estudyante ang makipaseta iti programa para iti MPSU dagitoy kat Claire B. Panyo ken Edwin the second Key Gomez nga agadal iti Bachelor of Science in Business Administration major in Financial Management. Nakikadwa ka kadakwada ni Dr. Elvin Perez Rosario din ti College of Accountancy, Business Management and Information Technology. Para iti Polytechnic Pixie Ganesha dagiti makipasat ket da Fatma Aras Azrathra nga agadal iti administrasi
kiyungan financial administration kan Saifa Selmi Ramadina may sa cadet students nga agadal iti administrasi kiyungan financial administration kan computerisasi accountancy wenno computerized accounting. Ti program kat mangted iti gundaway kadagiti estudyante ang mapasanda iti nadumang akademiko alawag. Adal da iti kultura ti sabali pagilyan kan tatagda iti koneksyon kadagiti kapatada nga estudyante manipod iti sabali pagilyan. Iti seremonya kat adda imat iti simboliko panagsinukat dagiti dokumento iti MPSU ken Polytechnic Pixie Ganesha ang mangipakita iti formal panagrugi iti twinning project ken mangipasingked iti commitment dagiti duwa nga institusyon iti panangipay iti international agundaway iti panagadal. Saan lang ay ti akademiko panangadali iti pagtungtungan da ito programa mangtedmat da ito iti gundaway kadagiti estudyante apalawaan da iti panakaawat da. May ma-appreciating da iti kina naduma-duma ti kultura. Wano makapag tatatagda iti international panagkakadwa. Ken makapagunod iti kapadasan ang makatulong iti personal ken professional panagrangayda. Agtultuloy iti partnership ay iti sumaruno pasat iti exchange program dagiti estudyante manipod Polytechnic Pixie Ganesha ken manamnama amapan iti MPSU iti Enero 2027. Dati panagbisita ket mangted kadakwada iti gundawa ang mapadasanda ti akademiko ken kultural alawag iti universidad ken mangipapigsa pay iti partnership dagiti duwa nga institusyon. Babaen iti international twinning program agtultuloy iti MPSU ken Polytechnic Pixie Ganesha ang mangipay kadagiti estudyante iti gundaway apalawagan da iti panakaawat da. Makipasat iti cultural exchange ken mangala iti napatag akapadasan makatulong iti personal and professional panagrangayda. Dagita pa lang dagiti damdamag maibingay tayo tatangal daw na imbag nga aldaw kata kayo amin nga wan labas iti nang ibingay ka dagiti damdamag awan sa bali ani manong yung Rafi Kagayam ken kakabsat.